Bigyan natin bilog. Hello, Angie. Hello. Wala kang mata eh. Angie. Makakasar yun. Side view mo na lang. Yeah. Pag side view. Ba't nakaharap? Gusto niya kita yung bulag ka mo, sorry. Bulag eh. Teka, nakazoom eh. Tatakpan lang kami ng ilong ano. Ayun. Ito, edit mo lang sa paint. Ay, magkang ano. A-N-G-I-E. Oops, parang may kulang. Ayun, area. I-L-O-V-E-U. Kinulang yung tissue eh, tsaka yung papel. I love you, Angie. Teka lang. Alis kami dito.